Ring kawéntenan kasus kekerasan sané kalaksanayang silih tunggil kepala sekolah ring Bali banget kapariseselang antuk Ketua YPLP PGRI Provinsi Bali, Doktor I Made Suada. Dané ngaptiang makakalih angga prasida ngamargiang becik proses hukum sané sampun mamargi. Kapanggihin daweg rahina Saraswati sané sampun lintang, Made Suada banget mariseselang parindikan punika. Napi malih kantos viral ring média sosial sané majanten ngaonang baga pendidikan. Nanging dané nénten ngruruh sapasira sané iwang, nanging sané kaptiang mangda sang kalih sané keni prakara, prasida ngamargiang proses hukum sané sedeng mamargi. Parindikan sakadi punika kaptiang mangda nénten kantos kapanggihin malih ring bénjang pungkur. Saya tidak menyalahkan guru, tidak menyalahkan murid. Mari kita bersama-sama apa semestinya kita lakukan. Demikian pula para orang tua hendaknya betul-betul juga seleksi juga, selektif juga terhadap laporan daripada anak-anak kita. Dalam hal ini kita semua guru harus mempertimbangkan apa yang mereka kerjakan supaya tidak menyalahi hukum, apalagi misalnya tindakan kekerasan, memberikan hukuman yang sudah tidak sepantasnya. Mari kita duduk bersama-sama untuk membicarakan masalah-masalah yang kita hadapi, yang menerpa diri kita untuk kemajuan pendidikan kita di masa yang akan datang. Made Suada sané taler pinaka Kepala SMP PGRI 3 Denpasar maosang, pariwana ring kala mangkin majanten dangan obah sangkaning panglimbak jaman. Antuk punika pendidikan karakter pamekas sané madasar antuk budaya Bali patut karanjingang ring satunggil mata pelajaran sané wénten ring sekolah, mawinan prasida ngasilang lulusan sané pradnyan antuk parisolah sané luwih mautama. Adi Setiawan, Bali.